Цака-Тыва ыдыктыг айның баштайгы хүнү. Тываның Тубтен Шедрук Блин хүрээзи дириг амытаннарга эжиин ажыткан. Тывада бир дугаар эртип турар дириг амытаннарга йөрээл ёзулалынга киириштирер дээн ыттар, диистер уксаа аайы-биле аңгы-аңгы. Безин чадаарда языты мелегей ол хүн хүрээде аалдап келген. Сонуургап чедип келдивис. Ушни Шавиджаи Намьелма деп дириг амытаннарга узун чуртталганың ёзулалын Күжүгет Шойгу аттыг культура фондузу база Тыва Республиканың Камбы лама эргелели организастап эрттирген. Гютмет хүрээзиниң делегациязының удуртукчузу Церин Пунцоктуң чугаалап турары-биле Цака-Дава ай-хүн чурагайында дөрт дугаар ай. Бо ай сарыг шажынның календары-биле эң ыдыктыг деп үе санаттынар. Чүге дизе бо үеде Будда Шакьямуниниң чуртталгазында үш эң кол болуушкуннары болган. Бо айда чырык черже төрүттүнген, катап бодарап келгени база паринирванаже чоруткан үези. Дириг амытаннарның узун назын, бедик ораннарга катап кижи бооп төрүттүнериниң йөрээл ёзулалын Цака-Дава айының бирги хүнүнде база эрттиргени кол бооп турар. Дириг амытаннар дээр база бистиң эрткен чуртталгада бистиң ада-иелеривис бооп, ынчан өөредигде ынча деп турар. Ынчап кээрге Тывага болза мен ам бодумнуң диизим алгаштың база хүрээге эккелгеним өөрүшкүлүг болуп турар-дыр, өөрүшкүлүг демдек деп санаар-дыр мен. Чүге дээрге бо дииске дөмей хамаарыштыр эрткен чуртталгамда та мээң акым турган, та угбам турган, та мээң ием турган, та адам турган, ынчангаштың черле бодумнуң чоок улузумга хамаарыштыр болза, чоок амытаннарга хамаарыштыр бодум өрем база деп санаар-дыр мен. Келир чуртталгада болза кижилер-дир төрүттүнер кылдыр, сарыг шажынывыс өөренир кылдыр. Ынчангаштың черле кызып тургаштың, диистим ынчан бичии-ле чайланы бергештиң бээр халып кээним ол-дур. Ёзулалга чүс-чүс кижилер азырап турар дириг амытаннары-биле келген. Янзы-бүрү уксаалыг ыттар, диистер номналда олурар. Впервые слышу про такое мероприятие. Вот. Но так как я человек верующий, я свою собаку очень люблю и желаю ему благого перерождения тоже, как бы. Вот поэтому мы с ним сюда пришли сегодня. Москвага база ындыг база ёзулалдар эрттирип турда, база сонуургап турган-дыр мен. Ам Тывага бир дугаар ындыг ёзулал дээш албан-биле ыдымны база эдертип алгаштың чедип келгеним ол-дур. Йөрээл ёзулалынга номналдың кол утказы дээрге мында келген дириг амытан бүрүзүнүң иштики делегейин, сагыш-сеткилиниң багай чүүлдерин арыглаар, эки чүүлдү кыйгырары болур. Намгьялма азы Ушни Шивиджаи ёзулалды бистиң республикада бир дугаар эртип турар. Сага-Дава айында бир дугаар хүнүнде эртип турар база анаа эвес, чүге дизе чүгле дириг амытаннар эвес, кижи бүрүзү, бо ёзулалда, мындыг ёзулалга киришкен кижи бүрүзүнүң кылган чүүлдери муң катап эки кылдыр өзүп көвүдээр деп башкылар демдеглеп турар. Бо ёзулалды бистиң республикага бир дугаар эртип турар-даа болза, мооң мурнунда Москвага база үш дугаар эрткен. Ам мында бо залда келген дириг амытаннар база эңдерик-тир: ыттар, диистер. Лабрадор уксаалыг 5 харлыг Люся деп ыттың ээзи бистиң кады ажылдап турар эживис, корреспондент Долаана Тумат. Бо ёзулалга ыдын эккелген. Ооң соонда Люся дыңнангыр шала оожум апаар боор дээрзинге идегеп турарын чугаалады. Бөгүн келген кол сорулгавыс дээрге бо мээң ыдымга бичии номнал номчуп аар дээш, бичии угаан кирер кылдыр. Чогум мына баштакылдырым ол дийин. Черле анаа бо сонуургап келгенивис ол дийин бо. Мээң ыдымның адын Люся дээр, 5 харлыг. Бо ёзулал Тывада бир дугаар болуп турар. Ооң мурнунда чылдарда Москвага эрттирген турган. Дараазында чылдарда Кызылга база чыл санында организастап эрттирери чугула деп башкылар санап турар. Чечек Бирлей, Сылдыс Багимба, Күлдегин Ашина, 108 дугаар канал.